Bon tardi, awe 17 di januari 2024, Vibe 103.5 FM ku Flash News di 12 or di merdia ku su segmento di Reino Hulandes presentá pa Fast Delivery Interislands Express. Fast tin vuelo di carga entre isla ABC cu nan propio avion di carga cu entrega te na porta di bo oficina of cas na Aruba, Bonaire of Corsou cu ta inclui tur proceso di documentacion y aduana cu garantia di entrega mas rapido awor riba mercado. Tuma contacto na 588 06 40 of bishita nos na Rumbastraat 20. Ayera nochi tabata tin bommelding na aeropuerto di Hato na Kòrsou. A evakuá tur hende for di aeropuerto. Den oranan di anochi, kuerpo polisial a risibí un yamada di un bommelding ku a tuma lugá na Kòrsou. Departamentonan konserní a tuma akshon i a evakuá tur hende for di aeropuerto. Tantu e trahadornan i e gèstnan na aeropuerto Hato Kòrsou mester a bandoná e edifisio mesora. Segun informashon a risibí, ta trata aki di un maleta sospechoso ku a keda lagá atras i tin indiká ku e tin algu straño na dje. Esunnan ku tabata den avion mester a keda den avion i no por a baha. Aparatonan sofistiká a duna e señal ku tin algu robes i straño ku e maleta. Asina mesora a bati alarma di bommelding i asina mester a kuminsá ku e protokòlnan ku mester a tuma lugá. Na final di e investigashon a resultá ku no tabata tin un bòm den e maleta. Despues di algun ora por a habri e aeropuerto na Kòrsou bèk. Mi nòmber ta Farah Boekhout i esaki ta Vibe 103.5 FM ku Flash News ku su segmento di Reino Hulandes presentá pa Fast Delivery Interislands Express.